Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha sizawuthetha malunga nemeko yeKaizer Chiefs ke uzothi ga ngoku into yokubana ke ingaba na kwenzeka ntoni na pha kwiqela ke leKaizer Chiefs. Okokuqala nje ndifuna ukuyithela into yokubana ke umqeqeshi weqela leKaizer Chiefs pha ukhaze emveni kwemetshi uyicacisile into yethu umfana omdala. iKaizer Chiefs umdlali bewukhontrola ixesha elininzi, kodwa abafana abadala into ekumele balungise kuyo yindlela yokuatheka ngendlela ke yokuwugqiba umdlalo, laa nto kuthiwa ke yi-finishing phaa kwiqela leKaizer Chiefs phaa ngaphambili, nendlela abatheka ngayo, ngoba uthi kutsho babe nayo indlela indawanyana yoba silula abafana abadala, kodwa ke ngelipheleleyo umdlalo lo wonke bebe ukhontrola ixesha elininzi. Ngamazwi ke lawo ke aphuma phaa kumlomzana ke ukhaze. Siqwalasele ke thina ke imicinjanyana nje phaa naphaa ke kwiqela leKaizer Chiefs. Sakuyikhumbula into yokubana ke abafana abadala ngaba ke bebesuka kwimeko ebuhlungu kakhulu, apho ke bebeluze iigames ezi-4 zilandelelana. Uzothi ga ngoku abafana abadala ndiqinisekile bakwazi ukuphefumla kutsho kwehabu kubo emveni ke kwemetsha izolo. Kona kusekhona phaa naphaa ekufuneka iKaizer Chiefs kulungisile, ingakumbi ke kumcimbi wabaqeqeshi ingasijiki isigqibo sokubana ke iKaizer Chiefs izikwazi uba ibasafaka umqeqeshi omtsha ngesizathu sokubana ithe yabeke iyaphumelela, okanye xa ithe yakwazi ukungena phaa kunumber 3 yakhwalifaya phaa kwiCAF Champions League, ize ke ingathathi isigqibo sokubana ayizuba samthenga umqeqeshi. Loo nto yobe yenze eyake yankulu ke impazamo, ngoba aba baqeqeshi bobabini ngeke bakwazi ukumelana neKaizer Chiefs phaa kwisizini ezayo. Bawukwenza ke yankulu umonakalo phaa kwisizini ezayo. Ndiqiniseke into yokubana ke iKaizer Chiefs idinga umqeqeshi onesibindi ozokwazi ukufeyisana nemanagement eKaizer Chiefs, ozokwazi ukufeyisana neeplayers zeKaizer Chiefs, ozokwazi ukufeyisana nabalandeli beqela leKaizer Chiefs. Umqeqeshi ke onesibindi ongazulawulwa yimanagement yeKaizer Chiefs, umqeqeshi ozotsho ufuna le nale nale kwenzeke intando yakhe phaa ngaphakathi uKaizer Chiefs. Uba ke baphinde benze iphutha babona aba baqeqeshi bethe baphumelela, mhlawumbi bathatha iKaizer Chiefs bayibeka phaa kunumber 3, banemqondo othi kwisizini ezayo bazophinde babanikeze ithuba bawubeka iKaizer Chiefs ke bayibulele ihleli ke oKaizer Junior Motaunga. Mabangayikhuphi into ethi bafuna umqeqeshi ezingqondweni zabo. Ndiqinisekile phaa mpela season mele ke babe bafaka umqeqeshi ke weKaizer Chiefs, ngoba sekucacile ngoku into yokubana ngeke babe safaka umqeqeshi ke bawuqhubeleka naba baqeqeshi, ngoba sekukhona izinto zokubana bavulela abalandeli amatyala ikheyisi. Zizinto ezo ke singazithandiyo ke kwibhola elikhulu ke lalapha eMzantsi Afrika, xa imanagement eKaizer Chiefs ke ingazukwazi ukuthetha nabalandeli bayo, izawude yenze isigqibo esilona hlobo. Asizikhuthazi ke ezo zinto, ngoba akho mlandeli waKaizer Chiefs ke wabhoxa, akho mlandeli waKaizer Chiefs ke wenza into embi apho bengakhokhelele ekubeni ke babe ke bavula ikheyisi. Ibe rongo kakhulu laa nto ke yenziwe leqela leKaizer Chiefs. Okokuqala iKaizer Chiefs ayisapotwa emabhrentshini kuphela, kwa aba balandeli bangekho emabhrentshini ngabona abaninzi basapota iKaizer Chiefs. Mayiwukhuphe ke laa mqondo wokubana ii-supporters zabo ziphume emabhrentshini kuphela. Irongo laa nto yenziwa phaa liqela leKaizer Chiefs. Sobaquka bonke, noba nguvini amaphosa sizabaquka bonke, kodwa uvini amaphosa yena umsebenzi woba yi-PRO phaa uKaizer Chiefs akawenzi ngendlela erayithi. Umfana omdala akafiki nje nakancinci kwizinga likaPatco Mafana, akafiki nje nakancinci kwizinga likaLouis Shakwan. iPRO zasaziwa ke yiKaizer Chiefs, hayi le yakhe ovela suke athethe izinto bokumele bakazithethanga kubalandeli. Baphulaphula ke akusoyam ndodwa, nani ningake ningene nitshone into yokubana niyiva njani nale meko, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.